De Programm vun der neier Regierung ass gëschter virgestallt ginn. Ënner anerem ass festgehale ginn, den Avortement ze legaliséieren. Lëtzebuerg ass nämlech eent vun de leschte Länner an der EU, déi et verbidden. An och déi gläichgeschlechtlech Hochzäit stung um Ordre du jour. Eng Reform, fir d'Gesetz bei homosexuellen Koppelen an der nächster Legislaturperiod ze adaptéieren, ass proposéiert ginn. A Saache Finanze wëll d'Regierung d'Salairë vun neie Fonctionnairen erofsetzen. Wärend 6 Minutten an 39 Sekonnen hat déi längsten Sonnendäischtert vum Joerhonnert Millioune vu Mënschen an Asien an hire Bann gezunn. Den Himmelsspektakel mat enger Breet vun 258 Kilometer ass vun Indien aus iwwer den Nepal, Bhutan, Bangladesch, Birma a schlussendlech China gezunn. Laut de Berechnunge vun den Astronomen hat d'Sonnendäischtert eng Längt vun 15.000 Kilometer. De Rekord vun dëser, der längster Däischtert vum 21. Joerhonnert, wäert net virum Joer 2132 gebrach ginn. No der siechzéngter Etapp an der Tour de France ass den Andy Schleck weiderhin op Plaz Nummer 5 am Gesamtklassement. Hie behält de Maillot Blanc, och wann hien als Nonzéngten duerch d'Arrivée gefuer ass. De Fränk Schleck an de Kim Kirchen sinn dicht hannert him gefuer an als zwanzegsten respektiv eenanzwanzegsten duerch d'Zil komm. Elo erwaart d'Cyclisten d'Kinneksetapp vu Bourg-Saint-Maurice bis op Le Grand-Bornand an den Alpen.